D'lescht Woch ass déi nei Staffel vun Take Off offiziell ageleet ginn. 150 Jugendlecher hate sech gemellt, 24 dovun konnten sech an der éischter Episod beweisen an nëmmen 12 hunn et an déi nächst Ronn gepackt. Eng spannend Course géint d'Zäit mat kniwwelegen Challengen, dat Ganzt an enger spektakulärer Kuliss. Mee alles bleift nach ze maachen bei Take Off, der Science Challenge Show zu Lëtzebuerg. Häerzlech wëllkomm bei Take Off mat eisen 12 neie Kandidaten. Dir hutt et scho wäit gepackt. Bis an d'Finall ass et awer nach e laange Wee, mat iwwer 30 wëssenschaftlechen Challengen. Wien déi am beschte meeschtert, deen ass um Enn de groussen a verdéngte Gewënner oder Gewënnerin vun der Science Challenge Show a kritt nieft dëser schéiner Trophée hei natierlech och de Geldpräis vun 10.000 Euro fir säi Startschoss an d'Liewen. Teamkapitäne sinn déi, déi eis an der éischter Episod am meeschten iwwerzeegt hunn. De Maurice fir Team Rout, d'Luna fir Team Mauve an de Maxime fir Team Giel. Wien un hirer Säit stoe wäert, verroden eis déi zwee Coachen, de Joseph an d'Lucie. Bei de Maurice an d'Ekipp Rout kommen d'Victoria, d'Nora an de Jeff. Super Jeff! Ech versti mech super mat deenen aneren a menger Ekipp an ech mengen, dass mir et wäit packe wäerten. Bei d'Luna an d'Ekipp Mauve kommen de Mattia, de Lenny an d'Roya. Mir maachen alleguerten aner Saachen, aner Richtungen am Liewen an wou een e Lach huet, kann deen aneren en decken. A bei de Maxime an d'Ekipp Giel kommen d'Emma, d'Lori an da bleift nach den Tim. Meng Coéquipieren, also ech hu se net ganz kennegeléiert, mee wat ech scho matkritt hunn ass, dass se mega schlau sinn an dorobber wëll ech mech einfach verloossen. An och wann dat hei natierlech just ee gewanne kann, dir sollt bei der ganzer Kompetitivitéit d'Freed an de Spaass un der Saach ni vergiessen. An deemno steet eis éischt Episod och ganz am Zeeche vum Spill. Gedu Joseph? Genee, mir spillen Jenga. Awer dir däerft déi Holzklëtz net mat ären Hänn eraushuelen. Dir sollt also en Tool bauen, mat deem dir dës Stécker méiglechst séier an effektiv erauskritt. Fir een Zuch hutt der just 30 Sekonnen Zäit. Et gëtt awer ee physikalesche Prinzip, deen iech kéint hëllefen, an zwar d'Inertie. Wéi der gesitt, huet dat Geschier sech hei knapps beweegt. Wisou war dat esou an wéi kann dat iech vläicht an dësem Challenge hëllefen? Ech hunn d'Jugen ugekuckt, ech hunn d'Lucie ugekuckt an ech hu mer geduecht, jo elo, elo geet et guer net méi. Dat éischt wat mer agefall ass, iergendeppes mat engem Bengel rausdrécken. Ech hunn d'Idee, dat och wou de Joseph gewisen huet mat dem Duch erofzéien, dat mer iergendwéi en Impuls mussen den Dénger ginn. Da gëtt et elo eescht an eisem Spill. 3, 2, 1, Take off! D'Kandidaten hu lo 40 Minutten Zäit fir dee beschtméiglechen Tool ze bauen. Wat hu mer? Kabelbinder, Stëpp, déi sinn nach zougedréint, Lastiker, kleng Lastiker, Stäbecher, déi Stäbecher. Komm mir fänken u mat e bëssen theoretescher Physik. Inertie ass de Konzept, dass een Objet, dee sech beweegt, dat net ännere wëll. Dat éischt newtonescht Gesetz. Jo, an der Antike gouf et de sougenannte Rambock. Dat war eng Maschinn, déi huet eppes vir, wat déi mécht ass, da kënne mer, well ech, mir hunn hei e Gummiband an da mécht se bam. What if we take a rubber band, we put it on one side, we fix it on the floor and it pulls it out? No, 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 you can just push it on the one side and you go on the other side. Wa mer mat deem Bengel erandrécken, fir dass et pecht, wäert et op déi aner Säit erëm rauskommen. Dat heescht, mir ware sou, Nee, mir benotzen d'Zaang. An dann hu mer e Mechanismus gemaach, dass mer d'Zaang erop a erof kënne maachen. Two clamps or like two things of this and we make and we make that's what I meant, that's what I meant, like making the clamp. Mir hu festgeluecht, dass se egal wéi eppes musse vun hire Materialien manipuléieren. Si kënnen net einfach elo een Zahnstocher huelen a mat deem d'Stéck rausdrécken. Dat wär e bëssen ze einfach. Mir hunn hei eise Barrel, dann hu mer hei eppes drop, hei kommen zwee Neel, Genau. gëtt gespaant an da leeë mer dat dran an dann geet lass. Genau. Basically eng Slingshot, dat war och meng Idee. Solle mer eng Kéier probéieren? Hal eng un. Nee, dat muss, dat muss riit fléien, oder? Bei de Gielen ass nach e bësse chaotesch, si schwätzen all ganz duercherneen, mee ech menge si hunn eng gutt Iddi, si wëllen eppes wéi eng Schleider bastelen. Du has nach keng Batterie, muss. Wéis du no vir? Benotzt der dat nach? Dat doten ass. Pass op net an den Dësch, ne? Maach elo d'Schrauf dran, maach elo d'Schrauf dran fir dass. Ech mengen d'Kandidaten déi hu verstane firwat d'Lucie an de Joseph deen Trick mat der Dëschdecke gemaach hunn. An d'Lucie erkläert elo firwat grad dee Coup sec beim Jenga esou wichteg ass. Wat ass Inertie? All Objet, wéi zum Beispill dëse Ball hei, huet d'Tendenz, a senger aktueller Beweegung oder am Stëllstand ze bleiwen, bis dass eng extern Kraaft op e wierkt. De Ball, dee fänkt just u mat rullen, wann ech mat mengem Been eng Kraaft op en auswierken. Wat den Objet méi eng grouss Mass huet, wat e méi Inertie huet, dat heescht e wiert sech méi géint all Beweegungsännerung. Zum Beispill dësen Auto hei, wann ech dee lo drécken, dann drécken ech fir d'éischt mol e puer Sekonne laang, Bis dass en iwwerhaat ufänkt mat rullen. A wann ech deem just ee Coup sec ginn, dann beweegt en sech quasi guer net. An sou ass dat och bësse mat eisem Jenga-Tuerm. Deen ass net a Beweegung an do wëlle mir en och behalen. Wann ech awer elo ee Stéck lues rausdrécken, da beweegen déi aner Stécker sech mat duerch d'Reiwung an den Tuerm fänkt u mat wackelen. An den Trick ass et lo, d'Zäit wärend där dës Reiwung wierkt méiglech kuerz ze halen. Opgepasst, ech probéieren dat lo. Oh fuck. Ja, ja. Mee dat well mer keng Mauere hunn. Dat well mer d'Maueren net hunn. Giel ass déi éischt Ekipp, déi schonn hir Maschinn getest huet an si kënnen elo schonn optimiséieren. Testen ass einfach mega wichteg bei dësem Challenge. 20 Minutten nach, da mussen d'Jenga-Steng aus dem Tuerm eraus fluppen, ouni dass deen ëmfält. Mir sinn an der Halbzeit. Elo schonn? Perfekt, Halbzeit a mir si schonn dräivéierel fäerdeg. Si baue relativ opwänneg Maschinnen an mir fäerten, datt se dono déi iwwerhaapt net kënnen asetzen. Bon, mee wee weess, vu leschter Saison wësse mer nach, dass eis Kandidaten eis nach iwwerrasche kënnen. Hoffe mer. Yes! Ja! Mir si prett. Mir sinn sou gutt, Déi aner hunn nach näischt getest. Also dat dote war wierklech eng interessant Versioun vum Jenga. Et ass richteg gutt, Leit. D'Meedercher vun der rouder Ekipp si grad amgaangen ze testen an hire Grondprinzip schéngt ze funktionéieren. Ei, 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 ah, Pech, ah, Pech. Mimi, an 30, oh mäi Gott, well ech huelen e bësse raus, ah, ech hunn vill, vill ze vill ragemaach. Ech sinn d'Nora Krettels, ech si 15 Joer al, ech wunnen zu Biissen an ech ginn an de Lycée Aline Mayrisch. Wat mech motivéiert huet matzemaachen ass well ech einfach Sciencen gären hunn. Et war ganz laang mäin Dram fir esou iergendwéi Veterinär oder Dokter oder iergendeppes mat Medizin eben ze studéieren. Mëttlerweil sinn ech mer net méi esou sécher. Also mäin Zil ass op alle Fall iergend esou en Job ze hunn dee mer wierklech Spaass mécht. Ech ginn danzen, ech maachen och Partnerdanzen, also ech hunn och e Partner. Ech wollt ëmmer esou Walzer an déi Saachen all kënnen an ech hu sou e Cours fonnt fir esou Jugendlecher an ech gi reiden. Ech hu lo mäin eegent Päerd och, dat ech mer mat menger Mamm deelen an genau ech maache béides, Dressur a Sprangen, genau. Wa mer bannendran aner Stécker beréieren. Dir musst däerft nëmmen ee Stéck beréieren. Souguer Säitlechkeet, Leit. Ok, mir maachen méi schwéier Saachen. So während den Tester huet et wierklech gutt funktionéiert an dat huet och vill sou Confidence bruecht. Also déi Rout hunn och elo eng Kéier gutt getest an déi hunn säitlech Stécker a Mëttelstécker erauskritt. Dat heescht mir hunn zwou funktionéierend Maschinne bis elo. Bei Moof mengen ech, hm, do klappt et warscheinlech net. Komm mir diskutéieren elo driwwer, komm iwwerlee elo wat mer maachen. Ech kucke riwwer bei Moof, ech denke mer, wat ass dat? Déi hunn einfach en Kran méisseg mat enger Zaang drun. Ech woss wierklech net wéi se dat wëlle benotzen. 5, 4, 3, 2, 1 a Stopp! 40 Minutten Bauzäit sinn ëm. Wéi eng Ekipp entscheet dësen éischten Challenge fir sech? Jo, ech géif soen, et ass ganz stabil an hu mer klengen, jo, klengen Stick, dee mer kéinten einfach huele fir méi ënne Saachen, wou mer vläit net mat deem doten Déngens ukommen. Ech hu ganz vill Vertrauen u menger Arbalète an ech mengen dat gëtt eppes. Also am Moment hält et relativ gutt a mir sinn zouversiichtlech, dat dat och lo klappe wäert. Spannenden Jenga Showdown elo. Wéi eng Ekipp leet de leschte Steen op den Tuerm ouni dass deen ëmfält? Mir hunn ausgeloust wéi eng Ekipp ufänkt an dat ass Team Moof. Déi Moof hu lo 30 Sekonnen Zäit fir e Stéck rauszekréien an den Tuerm muss duerno nach 10 Sekonne stoe bleiwen. 3, 2, 1. Eent, lass! Ass dat lo ären Eescht? De Spirit vun dëser Kompetitioun ass Inertie. Baut der eppes dat schéisst. Si hu gesot, du däerfs kee Bengel benotzen. Si hunn eppes dru gemaach, dann ass et kee Bengel méi. Wat fir eng Iddi! Am Ufank war et jo einfach, et war, all Blöcke waren nach openeen, dat heescht et war einfach mat deem klenge Bengelchen. Ok, lo. Nach 10, 9, 8, 7. A beim Lous koum raus, dass et lo un deene Gielen ass. Ech si mir rof ran. Si haten natierlech keng Stabilisatioun, dowéinst war et vläicht bësse méi wackeleg. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Stopp! An dann ass et elo un deene Rouden. Huel der Zäit. Halt sou riicht wéi s de kanns. Mir hu gesi wéi déi Rout eng Maschinn haten, si hunn e bësse gezunn, bam! An et ass direkt erausgeflunn. 10, 9, 8, 7, 6. 10. Bei der zweeter Kéier hat et net genuch Power an dann hat d'Lori am Fong keng Wahl a misst dat zweet Stéck beréieren. Si hunn zwee Steng berouert, heescht dass zielt net. Ah jo gell, Déi si draus. Dat ass egal. Et geet also weider mat Mof géint Rout. Mattia, los, los. Zéisäitlech, perfekt. Alles gutt. Maart, maart, maart. Nächst Kéier gëtt et eppes. Ëmmer. Ech denken, et war einfach dat falscht Stéck, wat mer gewielt hunn. Wann s de awer Steen hues, wou scho Reiwung drop ass, an dann steet och nach e ganzen Tuerm uewendriwwer, dann ass d'Reiwung méi héich an dann hëlt de Steen, egal wéi fest dass de e stéiss, awer iergendwéi de ganzen Tuerm mat. Fir eis war et definitiv tëscht Giel a Rout, wou et sech entscheet, mee et ass anescht komm, wéi sou oft bei Take Off. Mir sinn net déi Schlauste, mengen ech, dat hu mer och zwëschent eis gesot, mee mir schaffe sou gutt zesummen, dass mer, mengen ech, gutt, gutt Chancen hunn, hei weiderzekommen. Elo einfach hoffen, dass déi zweet Challenge nach besser klappt an keen Duell fir eis. Alea iacta est, dat ass e bekannte Saz op Latäin fir d'Wierfele si gefall. Wann een dat seet, da gëtt et keen Zeréck méi. Hei sinn d'Wierfelen nach net gefall. Nach net. Dat Wierfelspill, dat verbënnt een normalerweis mam Glécksspill, awer net bei Take Off. Är Missioun ass et elo, fir an enger Stonn Wierfelen ze bauen, déi esou falen, wéi dir et wëllt. Si mussen also truquéiert ginn. Genau, an duerno bei der Competitioun werfe mir dës 5 grouss Wierfelen an dir musst dono genau déi selwecht Zuelen nowierfelen. Ech haassen u sech Gesellschaftsspiller, so Mensch ärger dich nicht, net mat mir. Am Casino géif ee fir esou eng Manipulatioun erausgeheit ginn. Hei kënnt een doduerch een Tour weider. 3, 2, 1, Take Off! Fir truquéiert Wierfel ze bauen, hunn eis Kandidaten op hirem Dësch ënnert anerem Pabeier, Mudderen a verschidden Zorten Holz a Scotch leien. Si mussen elo mindestens 5 Würfele bauen, déi modulabel sinn. Dat heescht, dono werfe mir eis Würfelen an da mussen si innerhalb vun enger Minutt hir Würfele sou truquéieren, dass se genau dat selwecht Resultat werfen. Deis mécht et esou einfach, gell? Wéi vill Blieder hu mer? Ech hat guer keng Ahnung wat mer maache sollten, mee dann Gott sei Dank hat Emma déi Idee dass mer selwer Würfele bastelen an hat sot hat kéint dat maachen. We take the piece of wood, we make a cube out of it, then we carve like everything out except for that much and then we can put like either paper on it or something else. Mir maachen einfach zwee, mir sëtzen se aneneen a mir pechen et mat Scotch ronderëm an dann zack hu mer ee ganzen. Jo, da maache mer zwee vun deenen. Also eise Plang ass fir e Würfel aus Pabeier ze man an da mat Mudderen Gewiichter dranner ze plazéieren. Déi rout, déi schaffe mam Pabeier, sou hätt ech et wahrscheinlech och gemaach. Déi mof par contre, si si mam Holz am Gaang. Ech weess nach net wat se domat wëlles hunn. Gëtt vläit bësse méi schwiereg, mee wie weess. Gekuckt, Dimensioun, wou dat. Also dat mam Jesuskräiz, dat war sou eis Idee, dass dat eise Plang fir de Würfel ass. Also wann dat klappt, da wäert ech ni méi vergiessen, wéi een e Würfel gutt falt, gell. Mir haten jo de klenge Würfel schonn als Modell an da hu mer dat nogemaach an do konnt ech dat rausfannen mam Maurice, hie war och gutt drunner. Ass mega schwéier Würfel ze man. Ech géif och nach een Stéck Scotch man, ne? Gesäit ee mol net duerch, gutt. Boah, dat dauert vill ze laang. Mir hunn eng Véierelstonn, komm mir nennen dat Research and Development gemaach. Dat wier ee Würfel, oder? Sou. Nice. Mee ech loossen dat scho mol op. If you really think it's not gonna work with the wood. Then we could use your help with the paper. It's not, it's not gonna work. Found a technique to make. Et wäert net goen. Da komme mer dat nämmlecht méi mat Pabeier. Ech sinn d'Luna Horgan, ech sinn 18 Joer al, ech sinn am Athenée zu Märel an der Schoul an ech wunnen zu Menster. Ech war net wierklech gutt an der Schoul éier ech an de Lycée komm sinn an da sinn ech op den IB gewiesselt. Do hat mer schonn dat éischt Joer op Septième Chimie, Physik a Bio a op eemol si meng Notte ganz eropgaangen. Ech hunn Bicher an der Fräizäit gelies an. Ech kéint stonnelaang iwwer d'Veterinär schwätzen. Du muss iergendwees Detektiv spille mat den Déieren. Du weess net, wou se wéi hunn. Ech hu scho ganz oft bei engem Veterinär geschafft, ganz no bei mir. Ech schaffen och bei engem Bauer ganz no an der Géigend vu mir, wou ech d'Kéi sträichen an op d'Källefcher oppassen. Ech hunn zwee portugisesch Waasserhënn, déi heeschen Amy a Léa an déi sinn einfach immens. Ech schnuckele gäre mat hinnen. Si spillen och ganz gäre mat mer. Jo, dat ass mega cool, wann een einfach traureg doheem ass an dann huet en zwee Hënn. Dat ass einfach immens. I I wanna try something with the wood. Roya, I understand that you want to try something, but we need to get this done, otherwise it won't work. My idea was to slice the wood so we can like stick it together as like piece by piece as um yeah uh, to make a box because that would be easier and more practical. Geet deen ëmmer op 6? Jo. Nee. Ass deen akzeptabel? Fro eng Kéier, ob deen akzeptabel ass. Deen ass net wierklech würfeleg. Even if your idea works, we're not gonna have time to create like 10 of them. It only takes glue gun, literally, to, to get it together. It's, it's not taking, you just cut the slices and you stick them together. Roya huet dann decidéiert säin eegen ze maachen, dat heescht mir haten eng, mir haten zwee Hänn manner. Kréie mer dat mat dem Eemer héich geschoss? Ech hunn net, ech hunn déi. Sou net. Boah, wat bueren déi aner do? Wëllen déi elo wierklech Holz Würfele bastelen? Mir judgen net deenen aneren hir Ideeën. Oh ja, it works, it's working, it, yeah. it works. It works. Ass fixéiert op seng Bengel. Wann zwou Ekippe richteg gewierfelt hunn, da gëtt et een Tie-Break, wou d'Wierfelen nach eng Kéier geheit ginn. Wat ass d'Warscheinlechkeet, dass zwee Gruppen allenguerten 5 richteg hunn? Relativ grouss. Relativ kleng. Mir kënnen einfach Kaddo maachen. Sou, Kaddo, Surprise. Jo, sou war et. This is, this is working. Are you sure it works? Yes, it 100%. 100%. How can you stick the metal in? Does it We work? just pick Glue, glue. Shh, dat ass okay. Ui! Ech hu wierklech Angscht viru sengem Schéissen. Gell, ech hunn Angscht, dass et futti. Wa mer vläit méi Hänn hätten, da wär et vläit ok. Wéi mécht een e Würfel? This not all the sides. It's 3 against 1, this is way better. Yeah, doesn't mean you're right. Wann en a Stress kënnt, dann kënnt iergendwéi eng Säit vun engem eraus, déi ee vläicht net onbedéngt wëll an déi och net esou schéin ass. I have here like a half complete project and it clearly works and then there was like still working on the paper which was like yeah it was kind of a bit messy and it was annoying because then yeah okay we have to be on the same page so I started working with them as well. Deen hei hält Stell mech kuerz op den Hocker. Ja. Wéi héich sinn ech dann? Hei muss den Dokter Aarbecht. E puer Zentimeter. Dës Iwwerleeung ass u sech net schlecht, well wat se méi laang Zäit an der Loft hunn, wat se sech vläicht méi séier kënnen oder besser kënnen richteg orientéieren. Ech hoffen mäi Schoulmeeschter aus dem fënnefte Schouljoer gesäit dat, da weess en dass ech eppes verhalen hunn. Wann s de Holz hues, dat ass jo schonn u sech méi schwéier, dat heescht do muss de scho vill méi Gewiicht drabréngen an dofir war et u sech gutt, datt si herno hir Strategie geännert hunn. You just do these cubes. Okay. And then later on we're gonna fold them together and then it's gonna be a big cube. An et ass e bësse sou wéi enger an enger Laufbandfabrik gaang. Jiddereen hat eng Aufgab an déi huet e gemaach an dann huet en de Pabeier weiderginn an dann huet deen nächsten dat gemaach. Also spille mir elo einfach mam Risk, dat mir hoffen, dat hir Würfelen net funktionéieren, net nach eng Kéier an de Rebuttal musse kommen. Wëlls de nach eng Kéier e puer Würfele produzéieren, oder wéi? Ech ging esouguer wierklech soen. Mir hunn der dach sou vill. Ech géing mengen, 8 Würfele ginn duer, well d'Warscheinlechkeet ass grouss, dass déi Zuelen enker optauchen a mer déi Würfele rëm gebrauche kënnen. Jo, dat ass och wouer. Statistik spillt dann eréischt, wann s de de Würfel zum Beispill 100 Mol treffs an du muss soen, wéi oft kënnt elo eng 6. Dann reng statistesch kanns de soen, ee Sechstel Mol vun 100 kënnt eng 6, dat sinn ongeféier 16 Prozent. Mee hei gëtt eemol geworf an dann spillt guer keng Statistik. Dat heescht, do fält en esou wéi e fält. Ech maachen den leschten. Ech maachen nach 3. Jo. Ma ech sinn de Maurice Schreiner, ech sinn aus Dikrich, ech sinn am Moment 18 Joer al an ech ginn zu Dikrich an d'Schoul. Mäin Interess fir d'Wëssenschaften huet relativ fréi ugefaangen. Ech weess nach, datt ech mat 5, 6 Joer mat engem Elektrobaukaste getüftelt hu fir Jugendlicher an datt ech och ëmmer ganz begeeschtert war vu Lego Technik. An wat och virun allem gehollef huet, ass mäi Bopa. Hie war Biologiesprofesser an hien ass gäre mat mir einfach an de Bësch gaangen. An do hu mir dann einfach d'Planzen ugekuckt, mir hunn, en huet mer erkläert wéi d'Welt funktionéiert an dat war mer ganz interessant. Mäin Haapthobby niewent der Schoul, dat ass d'Musek. Ech spille Saxophon an Trombonn an ech sinn am Orchester vum Dikricher Kolléisch aktiv an an der Dikricher Musek. Mäin gréissten Dram an dësem Liewen ass et einfach, dass wann ech um Stierwesbett leien, dass ech mer soen, wow, dëst Liewe war wierklech gutt, wann et iergendwéi Reinkarnatioun gënnt, gären nach eng Kéier. Dat si fir Second Tries. Mir Ech hunn elo dréinen déi 10 och mat deem richteg. wou s de grad mëss. Ech schéck e bësse sou. Ok, lo einfach. Ass gutt. Jo, Leit, ech liben Äech iergendwéi. Awer op sou non-romantic. Ah ja, ja, mir hunn scho verstanen. Mir hunn dech scho verstanen. An 10 Minutte ginn déi heiten Wierfele geheit an da gesi mer wéi eng Ekipp hir Wierfelen am beschten truquéiert huet. Mir maache lo sou laang wéi et geet, wéi mer Zäit hunn, well et ass besser einfach. Jo. Entweder. Ech loossen der Mathé lo eis net e Stréch duerch d'Rechnung maan. Ha, kuck. Marc geet retour. But Roya, just trace around it. I was tracing around it when I did the points. You took it now. Mir leeën eist Gléck an d'Hänn vu Fortuna. Mir leeën eist Gléck Surtout dann Fortuna. Mir gewannen souwisou, mir hu Victoria an eiser Grupp, okay? Victoria. Rout waren dës Kéier ganz confiant an ech mengen si hunn 10 Minutte laang vun der Stonn näischt méi gemat. Si souzen einfach do, mir si sécher dat klappt. D'Roya huet d'Schéier, huelt him se of. Schneit en of, schneit en of! 5, 4, 3, 2, 1, Alea iacta est! Elo entscheet sech, wien déi beschte Wierfele gebaut huet. Déi verschidden Ekippe sinn op alle Fall zouversiichtlech. Eise Würfel gëtt genau déi Resultater, déi mir wëllen. Mir iwwerloossen näischt der Chance hei. Mir hunn eis och virbereet, falls et gläich gëtt, dann hu mer der nach. Mir hu lo 4 Würfele gebaut. War eigentlech geduet fir der 5 hinzekréien. Mir hu lo en normale Würfel, dee mer esou dobäi kruten, dragemaach, einfach fir d'Chance. Lucie Joseph, da wierfelt wann ech lift. Also 6, eent, 4, eent an zwee. An elo hunn d'Ekippe genee eng Minutt Zäit, fir hir Wierfelen esou ze manipuléieren, datt se genee dat selwecht geheien. Eent, zwee, 4, 4, 6. 4, 3, 2, 1, Stopp! Well déi Mof den éischten Challenge gewonnen hunn, fänken si elo hei beim Wierfelspill un. A sollten si och dësen Challenge gewannen, da kënnen si decidéieren, wéi eng Ekipp an den Duell muss. Dany, du däerfs. Ok, also mir hunn eng Eent, oh, klenge Wierfel, nach eng Eent, dann hu mer d'Véier a mir hunn zwou Sechsen. Dat heescht, et ass eent, zwee, dräi, véier si richteg. D'Roya huet falsch markéiert, soss hätte mer 5 vu 5 a wäre mer déi héicht. They said in the beginning that you put the numbers that it's after you, so in front of you. So what was in front of me was number 6, so that's what I did. An hei hu mer eng Eent, nach eng Eent, eng 4, eng 6 an nach eng 4, d'selwecht. Do hu mer gläich wéi Move. Sollten déi Rout elo déi 5 Wierfel richteg hunn, géif dat bedeiten, dass déi Rout safe sinn an Déi Giel an den Duell. Oh Fortuna. Eent, 6, 4, 2 an 2. Dat heescht, déi hei Nummer ass nach net giess. Alea jacta nondum est. Gutt, dass mir extra 12 Würfele gemaach hunn, fir dass mer, wa mer an eng zweet Ronn kommen, Genau genuch Würfelen hunn. Mir si gutt, mir packen dat. Ech war eigentlech verwonnert, datt se beim éischte Coup der schonn direkt 4 kruten. Dat heescht eigentlech fir mech, datt mer 3 immens staark Teams hunn. 4, 2, 5, 5 an 3. Ech hätt gesot, mir kënne jo. Nee, mir däerfen net manipuléieren. 3, 2, 1 a Stopp! Et geet ëm 10.000 Euro. Ma net haut, mee mir sinn um Wee dohinner mam nächste Wierfelspill an déi Mof fänken nees un. Mee si hunn nëmmen nach ee selwer gemaachene Wierfel. Si mussen elo normal Spillwierfele benotzen an op eng glécklech Hand hoffen. Mir hunn eng zwee, mir hunn eng 3, 5, 4, ah, sinn der 4 richteg. Wat e Gléck muss mer hunn, fir dass all déi 4 Würfelen um richtegen, op der richteger Ziffer, op der richteger Zuel landen. De Lenny ass ënnerwee op Mondorf an de Casino, kënnen déi Giel kommen? Zwee, dräi, fënnef, fënnef an 4! Dat ass en Jackpot dat do! Gott sei Dank, oh mäi Gutt, mir krute 5 vu 5. Gläichzéien ass elo dat eenzegt wat deene Rouden nach hëlleft sech virum Duell ze retten. 16 Prozent Chance. Mir hunn. 100 Prozent derlaanscht. Eent, eent. Dat do geet net duer fir Rout. Déi Giel hu gewonnen an déi Rout mussen an den Duell. Ech si lo sou erliichtert. 16 Prozent Chance mam Gléckswürfel, mee 100 Prozent derlaanscht. An elo falen déi lescht Wierfel an dësem Episod am Duell tëscht zwee Kandidate vun deene Rouden. Zwee vun iech mussen no gläich ëm hir Plaz bei Take Off kämpfen. Wien dat ass, den éischten Duellist, dat soen eis elo d'Coachen, d'Lucie an de Joseph. Mir hunn eis relativ laang beroden an dat ass eng enorm schwéier Decisioun, mee bon, eise Choix ass op de Maurice gefall. Et schéngt komesch, mee de Maurice dee war Kapitän an si hunn decidéiert déi lescht 10 Minutte vun hirer Stonn einfach näischt méi ze maachen. An dat ass hinnen am Endeffekt zum Verhängnis ginn, well se haten net genuch Würfelen. Mäin éischte Gedanken, wéi d'Jury mäin Numm genannt huet, war, ok, ech muss mech net selwer wielen. Dat wier natierlech och eng Optioun geweecht, dat war och meng preferéiert Optioun geweecht. De Maurice ass de Kapitän vun Team Rout, dat heescht du kanns dir elo däi Géigner oder deng Géignerin eraussichen. Et deet mir leed, et deet mir sou leed. Ass ok, alles gutt. Komm. Ech wielen d'Nora. Tja, wéi ech mech fillen? Wéi e Verräter. Wann ech lo ging verléieren, da wär dat natierlech traureg. Ech mengen, et ass eng mega cool esou Experienz, déi een net verpasse wëll. Awer dann war et warscheinlech einfach net fir mech geduecht an dann ass et sou. D'Liewe geet weider. Dësen Duell, dee konnt ee schonn am Viraus an och elo ëmmer nach op eise Social Media Kanäl léisen. Wéi de Maurice an d'Nora sech schloen, dat gesi mer elo an 3, 2, 1, Take Off! Den éischten Duell vun der zweeter Saison. Eis Kandidate musse Mauere setzen, fir datt verschidde Weeër entstinn. Vun de respektiven Zuele bis bei den Ausgang. All Zuel gëtt u wéi vill Schrëtt een vun deem Punkt aus maachen dierf. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Also ech denken ech kéint eng Léisung fannen. Ech probéieren einfach mol optimistesch ze bleiwen. Bei esou Labyrinther, do brauch ech meeschtens eng hallef Éiwegkeet oder einfach ee ganze Block Pabeier, fir do einfach all Méiglechkeet eng Kéier duerchzetesten, déi iergendwéi gutt kléngt, well et an deem Gitter einfach esou vill Méiglechkeete ginn. 7, 8, 9. Si hate ganz aner Approchen. De Maurice, hunn ech gesinn, war ganz hektesch an d'Nora war e bësse méi kalm. Ech hunn einfach probéiert ze ignoréieren, wat de Maurice mécht, fir mech net oflenken ze loossen oder sou. Eis Dëscher ware jo och Relativ wäit auserneen. Een Trick fir dru runzegoen ass, sech mol fir d'éischt déi kuerz Weeër eraussichen, well et do net vill Méiglechkeete sinn, an dono déi Mauere leeën, wou méi wäit Weeër sinn. Do kënnt een méi séier op dat richtegt Resultat. 11, 10. De Maurice huet gebuzzert. D'Coache gi kucken a kontrolléieren. Frisch. Also ech si jo do raus, mee wéi ech scho virdru gesot hunn, ech mengen da war et einfach net fir mech gemaach. An et ass och ok, ech mengen ech hu jo awer déi aner wéi ech kenne geléiert an esou an et war awer esou eng flott Experience. Ee Réckschlag däerf een net zu enger Prophezeiung maachen, mee dat ass natierlech elo spierbar an der Ekipp. Déi aner sinn nach all zu 4, mir si elo nëmmen nach zu 3. Jo natierlech, ech wënschen dem Maurice alles Guddes. Ech mengen wann een an d'Finall kënnt an hie ka rëm Leit derbäi ruffen, dann erwaarden ech och dat hie mech rëm derbäi rifft. De Maurice gewënnt also dësen éischten Duell an ass domadder ee vun 11 Kandidate vun Take Off, mat deenen et d'nächst Woch weider geet. An hei elo e klenge Virgeschmaach, wat si an natierlech och iech erwaart am nächsten Episod vun der Science Challenge Show. Oh mein Gott, dee Ballon wëll net platzen. Goes forward. Deen ass dran! Mir kruten et souguer zweemol hin. Ass fäerdeg. Balloon Biter Roboter. I think we should another balloon. Take Off, eng gemeinsam Initiativ vun der André Losch Fondatioun an dem Fonds National de la Recherche.